Наци вулавӑшӗнче «Ӗмӗрӗпех пӗрле» ятпа регионсем шайӗнчи курав уҫӑлчӗ. Чӑваш тата Тутарстан ӳнерҫисем тӗрлӗ жанрпа ҫырнӑ 100 ытла ӗҫ вырӑн тупнӑ кунта. Куҫса ҫӳрекен курава чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӗмӗл ӗмӗр галерейӑра уҫӑлнӑ курав пуян та тӗрлӗ енлӗ. Экспозицире Чӑваш Ен тата Тутарстанри пысӑк ӑстасен хайлавӗсем пӗр-пӗрне туслӑх кӗперӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ӳнер искусствин аталанӑвне ҫапла пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Пейзажсем, натюрмортсем, портретсем, тематика енчен тунӑ картинӑсем питӗ нумай. Ҫавна вара кӑтартасшӑн эпир чӑваш халӑхӗ, тутар халӑхӗ мӗн шутлать, мӗнле вӗсен культура, мӗнле вӗсен интересӗ, мӗнле вӗсем культура майӗпе улшӑнса тӑраҫҫӗ. Ӗҫсенче кӑтартасшӑн вара художниксен шухӑшне, вӗсен туйӑмсене кӑтартасшӑн. Ҫак пысӑк курав вара пирӗн халӑха пит килӗшет пуль тесе шутлатӑп. Вӗсем килсе пӑхсассӑн, вӗсен чунӗсем савӑнсан чӑваш халӑхӗ пирки мухтанмалла пулччӑр. Тутар халӑхӗсем пӑхса, хӑйсем ҫине пӑхса вӗсем мухтанччӑр. Ку куравсем питӗ кирлӗ. Кунта все-таки хӑвӑн ӗҫне те куран, ытти ҫын ӗҫне те куран, танлаштаран. Тутар Республикин халӑх художникӗ Мударис Мингазов Чӑваш Ене хӑйӗн икӗ ӗҫне илсе килнӗ. Несӗлсен чӗнӗвӗнче Атӑлҫи Пӑлхарне сӑнларӑм тет. Кунта икӗ халӑхӑн чунне курма май пуррине пӗлтерет. Куравра икӗ республикӑн тавралӑх илемне, икӗ наци халӑхӗн иртнӗ пурнӑҫне, кулленхи йӑли-йӗркине, тӗнче курӑмне сӑнлакан ӗҫсем вырӑн тупнӑ. Пирӗн халӑхсем хушшинче пӗрпеклӗхсем сахал маррине ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Ӗмӗрӗпех пӗрле курав кӑрлач уйӑхӗн 20-мӗшӗччен ӗҫлет. Унтан куҫса ҫӳрекен курав Тутарстана ҫул тытать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.